Iti Cordillera, Kadiwa ng Pangulo pappapigsaen ti Department of Agriculture. Kabayatan na upat ay yakap accredited clinics kan healthcare facilities adan ijay ifugaw. Ada detalye ni Anjel Pengosro. Iti kalupas nga State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr., may sa ti Kadiwa adi nakamat ni Presidente nga daan panggep a mapalagan ti epekto tinangato a presyo ti gagatangen ken masuportaran dagiti mannalon ken mangalap. Iti pakabuklan a Cordillera, iti umuna a semester, dumanon iti 200 a Kadiwa on wheels ken Kadiwa stores ti naipatungpal. Sigon iti Department of Agriculture Cordillera, dumanon iti nasudok 13 million pesos ti total sales iti nagduduma nga agricultural products. Adamot laeng ti 142 a farmers cooperatives and associations iti rehiyon ti nagnumar. Kabayatan na, impanamnama ti Presidente nga ilupas ti Department of Agrarian Reform ti panangiwaras kadagiti titulo ti daga inton sumaruno atawan. Ken kumpletuwen ti ahensya ita atawan ti panakawaswas dagiti utang dagiti agrarian reform beneficiaries. Iti rehiyon Cordillera, nasurok 7,000 hektarya ti daga ti naiwaras kadagiti beneficiaryo. Iti sidong ti support to parcelization of lands for individual titling project manipod idi na ipatungpal. Sigun iti ahensya, panggapda a may lupas ti panakaiwaras ti land titles kadagiti beneficiaryo ti agrarian reform inton sumaruno atawan. Kabayatan na, 30,000 a mannalon ti nakaawat iti certificate of condonation with the release of mortgage manipod iti ahensya. Babaen ti Kokrom, nasurok 120 million pesos ti condoned debts dagiti agrarian reform beneficiaries iti Cordillera. Iti ifugaw, addan ti 10 katupat ay yakap accredited clinics ken healthcare facilities ken 20 katupat nga accredited guaranteed and accessible medication for outpatient treatment pharmacies iti probinsya. Dagiti miyembro ket mabalindang usaron ti libre a preventive check-ups, health risk assessment ken panakagun-od iti 75 nga essential medicines. Ti PhilHealth yakap program ket maysa kadagiti healthcare initiatives ti Presidente. Impateng manen ti Presidente a pagrebengan na a pagsumbaten dagiti nairaman iti korupsyon. Agtalinaed a napudno iti umili a Pilipino, siguraduan ti panakagun-od ti hustisya ken mangituding iti pondo ti publiko kadagiti pudno nga agkasapulan. Gapuy ti dayta, nagyaman mo ti maysa nga umili iti Bontoc Mountain Province ken ni Presidente iti kampanya na kontra iti korupsyon. Sigon ken kuana, nasaya at ti panaka-expose ti anomalya iti flood control projects. Gusto mo na i-expose dagito da alamit ti madi iti gobyerno kas pangrigan dato flood control. Dapat na ikwada nga kustodya ako na jay lintig nga parusa da tapno manan nga mapalisan ti sumaruno. No jay mat na nabawi nga pondo kat kumbang nala nga mapan ijay tulong kakarod to da kami nga farmer. Anjel Pengosro para iti Pagilian.